Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Donny Lang deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas bagi Iban. Batang berita, Pengerami Pemakai enggau Main Asal Bintulu 2023 nyadi siti ari pelasar pemadu manah matak pengusung ari menua tu empu enggau menua luar ke Sarawak enggau Bintulu ditu. Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah madah Perintah Sarawak nengah Opis Menteri sida nyukung tegut pengawa ngatur pengerami pemakai enggau main asal baka nya ke meri penguntung ngagai komuniti dia. Do come up with many many more activities whether it's related to culture, whether it's related to food, whether it's related to music, whether it's related to theatre, anything, anything, or whether it's sports, anything that could make Bintulu to be a vibrant and interesting place to stay. That is my hope. Iya bejaku munyi nya lebuh pengawa bejadika Pengerami Pemakai enggau Main Asal Bintulu 2023 sereta Sarawak Maju Run di Padang Bilun Lama Bintulu kena Hari Lima. Dulu ari nya, Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Budaya Datuk Seri Tiong King Sing mega sama datai ngerichahka pengerami nya. Berebak enggau nya, Maju Sarawak Run diatur begulai enggau Gerempung Serakup China Register Bintulu Forca, Kaunsil Pemansang Bintulu, BDA, udah digulu 1000 penyereta. Datuk Seri Abdul Karim mega bisi madahka Sarawak udah mujur matak 2.9 juta temuai ke negeri tu naka September 2023. Berita nangkan nya, Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, Datuk Seri Julaihi Narawi udah ngetuaika siti pejalai gawa ke loji mansut kuasa bepusar di Pegulai CCPP Tanjung Kidurong Sarawak Energy Berhad Sarawak Energy di Bintulu kena Hari Enam. Sarawak Energy dalam sesebengkah penerang berita madah sama nyempulang pejalai gawa nya Kaban Kunsil Negeri Adun Tanjung Batu, Johnny Pang Leong Ming, Sekretari Mendam Opis Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak, MUT, Jafri Lias sereta Sapit Sekretari Mendam ke nyadi Direktor Bekal Kuasa Karan, Mut Syed Mohamad Fauzi Shahab. Rambau pejalai gawa nya, Tuai Pegawai Operasyen Kumpulan Sarawak Energy, Insinyur James Ong udah meri jaku pengelalu seraya Manager Stesen Mansut Kuasa Bintulu, Cheling Sapong sama meri penerang pasal gaya semua perengkaguna ke bisi ba palan mansut kuasa nya. Nitihka penerang aktiviti ngemanah Stesen Mansut Kuasa Bintulu ngena ungkus 3.1 bilion ringgit nengah pemansang CCPP Tanjung Kidurong ke dipejalai ba taun 2018. CCPP Tanjung Kidurong udah beoperasyen penuh dalam taun 2022 lalu bisi kapasiti mansutka kuasa penyampau 842 megawatt ke alai tuju pengawa nya dikena nambahka kapasiti mansutka kuasa tambah ngambi nyukung grid elektrik, ngemuntang pengawa ngalih ngagai sistem mansut kuasa ke meruan enggau ngena teknologi maju agi kelimpah nangkup peminta bekal kuasa ke majak nambah ba kededua pengguna ngatika diri enggau bakih kongsi industri di selampur Sarawak. Sarawak Energy deka terus meri komitmen dikena nyukung pengawa nguingka nengeri tu ngagai kuasa beresi agi, nyungkak ekonomi gadung tumbuh enggau nentuka pemujur ke meruan ungkup rayat Sarawak dudi hari. Seraya di Debak, komuniti patut bejalaika inisiatif nagang bemacham penanggul sosial ke malut raban nembiak ari terus ngerekai enggau raya agi. Ba pekara nya, Sapit Menteri Pemansang Indu, Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Mohamad Razi Sitam mega ngansak raban nembiak empu seruran bejaga ngambi enda mudah tepejuh ngereja ulah enda menuku sekalika dibai bala bakih serambau tauka ari medium internet enggau media sosial. Iya mega madahka pengirau diri ari gaya kes betubuh bisi majak nambah di Debak ke alai bisi 12 kes dirikod ba taun 2022 lalu nya nyadi lumur satu kes betubuh bisi nembiak renggat bagi menua Betong. Iya nyemetak madah pekara nya siti berita chukup ngirauka ati lalu patut ditagang enggau jampat. Iya mansutka jaku nya lebuh bejadika program Remaja Bijak, Remaja Sihat di Dewan Perpaduan Debak kena Hari Minggu. Datuk Mohammad Razi ke mega Adun Saribas madah baru nembiak mega patut netapka penemu diri ngambi enda mudah dipanjuk ulah enda menuku lalu nyeliahka diri ari ngereja penanggul sosial. Ku iya, nembiak patut ransing belajar ngambi ulih nyapai penyulut ba akademik. Taja pia ku iya, penyulut akademik aja enda nyamin pemansang menua enti nembiak enda bepengerai ba tubuh enggau runding. Seraya berita di Bau, bemacham aktiviti narit ati deka diatur sekumbang 3 hari pengawa ngatur Pengerami Tasik Biru edisyen ke-17 iya ke berengkah hari 27 nyentuk 29 Oktober tu. Pengawa ngatur Pengerami Tasik Biru taun tu diatur begulai Opis Pelilih Bau enggau Kaunsil Pelilih Bau enggau sukung ari Adun Tasik Biru, Adun Opar, Adun Serembu enggau Adun Batu Kitang. Aktiviti ke deka diatur baka Pangau Rayat ke deka mai Miss Tasik Biru, Tasik Biru, Pertubuhan Belia Kebangsaan Bersatu Sarawak, Seberkas, Idol, Tanda Rampayan Pemerindang 24 Gendang Asal, Tanda Singa, Main Wusu serta mantaika main asal ari Kelab Main Asal ke bisi di Bau. Kelimpah ari nya, bisi 40 bansal pemakai enggau 10 reruai pengawa mandang serta 20 bejual booth kerita deka diatur ba hari ke sama. Dikena ngerechahka agi pengerami nya ila, raban pengatur udah ngangauka bala artis menua tu baka Midnight Stranger, Claudia Geres, Timothy enggau Winnie Albert merindang mensia mayuh ke bisi datai. Ba aktiviti lumba enggau main, aktiviti Fun Ride begulai enggau Adun Tasik Biru Dato' Henry Harry Jinep, lumba ensikal enggau pekit nyumpit ke ngaul bala penyereta ari menua luar baka Indonesia, Brunei, Singapura enggau United Kingdom. Berebak enggau nya, lumba rayat baka Regata Jong, Jong Pemadu Manah, Gudi Pemadu Manah enggau Bibat Lengan mega diatur rambau pengerami nya ila. Ngenang berita bukai, Chairman Gerempung Pemansang Pengawa Berumah SDC Abdul Yakub Arbi begulai enggau Adun Telian Royston Valentine empai lama udah ngabas tabak projek Rumah Kos Murah RMM Taman Mutiara Indah Fasa 2 Mukah. Pejalai ngabas begulai enggau SDC nya napatka menua entara Jalai Petanak enggau Green Road Mukah enggau pemesai tabak projek bisi 4.195 hektar. Endur nya semak enggau palan opis Perintah Mukah, Pasar Besai enggau mega sekeda sekula. Ari pemisi projek rumah nya deka nyediaka rega enggau subsidi ngagai pembeli rumah ulih dibeli. Nya deka ngurangka tating belanja sida ke beli bisi rumah kediri ke nyadi pekara diguna ungkup pengelantang rakyat. Naka tu dulu Buletin UKAS Iban lemai tu begulai dengan aku, Donny Lang. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. Sebedau ngujungka Buletin edisyen malam tu, kami ngelengkaka kita enggau video pasal Vision Premier Sarawak PCDS 2030. UKAS #SaluranInformasiRakyat. Visi Premier 2030. Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030. Dengan mandat penuh rakyat Sarawak untuk 5 tahun yang akan datang, kerajaan negeri yakin memenuhi komitmen untuk melaksanakan inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dirangka dan sedang dilaksanakan. Lebih banyak kemajuan dan manfaat dari kemakmuran untuk kesejahteraan rakyat Sarawak akan direalisasikan. Kerajaan negeri akan sedaya upaya mencapai inisiatif-inisiatif pembangunan yang sedang dilaksanakan dan yang telah dirancang di bawah Strategi Pembangunan Pasca COVID-19 PCDS 2030 yang dilancarkan pada 22 Julai 2021. Menjelang 2030, Sarawak akan menjadi negeri maju yang dipacu data dan inovasi di mana semua rakyatnya menikmati kemakmuran ekonomi, keterangkuman sosial dan kelestarian alam sekitar. Untuk mencapai aspirasi ini, terdapat tujuh teras strategik. Mentransformasikan Sarawak ke arah ekonomi yang berdaya saing dengan meningkatkan tahap produktiviti, membangunkan lebih banyak aktiviti hiliran bernilai tinggi. Meningkatkan kemudahan menjalankan perniagaan dan menjadikan Sarawak destinasi pelaburan pilihan. Menumpukan perbelanjaan di kawasan yang paling menghasilkan impak ekonomi, sosial dan alam sekitar. Mengoptimumkan penggunaan aset dan peruntukan kerajaan serta membangunkan modal insan untuk menyokong pembangunan sosioekonomi. Mempercepat adaptasi digital dan penggunaan data untuk menjana pendapatan. Memacu manfaat ekonomi dan sosial untuk semua rakyat Sarawak dengan memberi tumpuan kepada golongan miskin. Menyeimbangkan kemajuan ekonomi dan kelestarian alam sekitar. Pelan transformasi ini akan menggariskan enam sektor utama sebagai pemacu pertumbuhan iaitu pembuatan, pertanian, pelancongan, perhutanan, perlombongan, perkhidmatan. Disokong oleh tujuh pemboleh iaitu transformasi digital, inovasi, pendidikan dan pembangunan modal insan, kemudahan asas, utiliti, pengangkutan, tenaga boleh diperbaharui. Aspirasi Sarawak ke arah negeri maju dan berpendapatan tinggi akan dilaksanakan di bawah RMK 12 2021 hingga 2025 dan RMK 13 2026 hingga 2030. Di bawah RMK 12, fokus utama ialah untuk melengkapkan projek kemudahan asas sebagai platform untuk mendorong pembangunan ekonomi. Visi Premier Sarawak Maju 2030.